En wonnerschéinen gudden Bonjour gewënscht an hei si mer bei engem klengen neien Projet wou ech hunn, dat nennt sech, hei uewe gesitt der Plague Inc Evolved, kennt der schonn, hunn ech och schonn eng Kéier gelivestreamt op mengem anere Kanal, op mengem Stream Kanal, awer jo. Closet ass fäerdeg, fänke mer heimadder un a mir maachen einfach elo mol en Einzelspill, Hauptspiel, gell, weider. Jo, du gesiss schonn, wéi wäit ech sinn, wat ech schonn fräigeschalt hunn. Mee mir fänke mol mat de Bakterien un, gell? Verseuchungsgefahr, bla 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 bla. Ok, ech hunn do schonn vill Saache fräigeschalt, awer jo, whatever. An wat zéie mer e bësse méi no vir? Rote DNA, Mutationsbonus, Gen hinzugefügt, Feuchtigkeitsbonus an esou weider an esou fort. Jo dach, dat passt alles. An wa mer elo mol fortsetzen, natierlech maache mer einfach, mer maachen net normal, brutal oder hei an do. Dann erklären ech mol einfach, do steet dann, Niemand wäscht sich die Hände, Forscher, Forscher arbeiten nicht genial an Kranke werden in den Arm genommen. Dat musst Dir Iech elo virstellen. Dir gesitt e Blutt, e Katz housch, huet iwwerall Hämatomen. Oh komm, looss dech emol drécken. Ass bësse pervers, mee ass awer esou. Dann hu mer normal, wäscht sich die Hände, 67,3 Prozent vun de Mënschen wäscht sech d'Hänn. Forscher arbeiten 3 Tage pro Woche, Kranke werden ignoriert. Jo, dann hu mer Brutetal, zwangshafte Händewaschen, Forschen gehen nie nach Hause, Kranke werden weggesperrt, mega Brutatal, dat heescht Brutatal! Gemeene wat Gendriver beeinflussen Entwicklung, Ärzte unterstützen die Forschung grundsätzlich. Ok, wéi gesot, mir wëlle Spaass hei hunn an dowéinst maache mer dat doten. Jo, den Déngen heescht Deng Mamm! Jo, deng Mamm. An mir fänken da lo un. Ok, an blablabla. Mir huelen eis do. Mir huelen eis deen doten Mount. E bëssen erop kéinten zéien. Daft, ok, mat 0, dat gesi mer. Ok. An do kommen dann heiansdo sou Saache ran an jo. Muss mir just kucken. Ah, hei ass et do. Ähm, Übersicht, Symptome, Fähigkeiten, ja an so. Okay. Okay. Ass tatsächlech lo schon mal Leit infizéiert. Ähm, ech muss kucken, dass ich erëm einigermoossen hikréien. Äh, muss mer lo mol den äh, Übertragungsaart, géif ech soen, huele mer déier. Mir huelen äh, dofir geet et schon net méi duer. Okay. Mir hunn op jidde Fall schon mol Übertragungsaart huele mer schon mol. Äh, ja. Ja, vun seinem klengen Dingen hei aus uns. Ech fand Ding ass am schwierigsten ze kréien, déi an déi. Hei Indonesien ass, nee, Madagaskar schwéier ze kréien. An Ding, an deen do. An dowéinst ginn ech mat, fänk ech mat deem un. Mir hunn 13 schonn. Fänken un iwwer d'Waasser. An och nach herno dann iwwer d'Loft huele mer déi och. Sidd der up an schonn leeft dat schonn. An Loft natierlech, gesitt der. Ähm, Luft 1, entwéckelen. Mir maache mol, dass mer mol bëssen hei. Ah, do ass dann d'Gesamtstatistik, wien alles infizéiert ass, bla bla. Mee dat interesséiert eis lo momentan. Mir kucken, dass mer do lues a lues lo kommen. Sidd der, an funktionéiert, an funktionéiert. Deng Mamm verbreet sech. Jo, alleguerten esou kleng Insele mat Porte si relativ schwéier ze kréien, fannen ech. An jo. Huet dann schon ëmmer ähm, Welt infizéiert ass. Dovunner hunn ech eigentlech méi. Mir hunn elo schon 30 Punkten. Ja, duerch Déngen do gesäit Dir net richteg hei ënnen. Ass awer och net esou schlëmm. Ech halen Iech en courant. En tout cas, do ass jo schon alles an der Rei. Äh. Dann géif ech soen, kënne mer elo mol hei kuerz Paus drécken. An da kënne mer elo kucken, dass mer. Ähm, mir, mir huelen d'Déieren. D'Déieren ass ëmmer e gudde Wee fir weiderentwéckelen. Mustiken ass e gudde Wee fir sech weiderentwéckelen. An dann huele mer ähm, dat doten als nächst. Ech mengen d'Symptomer, net d'Symptomer, déi entwéckele sech vum selwen, dat ass an der Rei, mee Verbreedungsaart, kucke mer emol do, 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 mee mir brauchen hei d'Resistenz an déi musse mer och elo nach afügen, dass dass mer e bësse méi féx virukommen, dass deng Mamm sech besser verbreet. Deng Mamm muss sech besser verbreeden. Ech fannen gutt dass déi Krank an den Aarm geholl ginn. Sidd der. Dat huet, dat huet scho genëtzt eben verschidde Saachen ze huelen. Dat war scho relativ gutt. Der gesitt, et geet elo e bësse virun. Paus drécken. Elo geet hei e bëssen à gogo. An dann huele mer elo, wat ech ëmmer huelen, ass dat doten, déi Resistenz. Mee dat doten brauche mer, nee, do, 8, an dann dat doten. An hei gi mer, huele mer de Bam do, dass, dass näischt géint Medikamenter hëllefe kann, loosse mer mol esou soen. Awer d'Welt huet meng Mamm nach net entdeckt. Also brauche mer déi Saachen net méi. Mir hu schonn e puer Resistenzen agebaut. Do drénkt scho Paus dann. Mir hu scho e puer Resistenzen agebaut. Gutt ass. An ja. Ah, das ist net, net genug infiziert, fand ich. Kind méi infiziert sinn. Yes. Geht dach. Hu mer d'Welt lo? Ähm, Regenfähigkeit, feuchte Länder, forschend, feuchte Länder durch Erwärmung, äh, Ding, okay. Do muss man nach. Do muss man nach do. do. Yes. Okay. Gucken wir mal, wie sind wir lo ähm, infiziert? Sind wir gut infiziert? Haben wir all Land. Yep. Okay. All Land haben wir lo, wo infiziert ass. A lo können wir lasslegen. Obwohl, warte mal op. Ähm, jo, se, si schaffen op engem, un engem Mëttel géint mech, mee dat ass lo nach net sou schlëmm, well mer lo mol dann ähm, Übertragungsaart bëssen ähm, pushen, gi ech mol sou soen. Déieren ass lo mol eisen Haaptdéngen, dat doten ass och gutt, dat ass och gutt. Ähm, Symptome loosse mer mol nach. Mir rëttelen do mol eng Kéier kuerz. An ja. Mir därfen net, net so schnell Mortalitéit huelen. Rückkehrend, ja, ass jo an der Rei. Kanns jo alles zoumaachen. Déi komplett, dat Feld ass infizéiert. An ja. Géif soen, elo kënne mer ufänken d'Resistenzen opzebauen. Dat ass dann dat. Äh, nee, wat, wat, wat. Nee, natierlech net. Wéckelen, wéckelen, wéckelen. Dann huele mer elo mol e puer Symptomen. Eppes, wat ëmmer gutt ass, dat doten. Huelen, dat kënne mer huelen. Ähm, uh, dat ass och gutt. An... Äh, ah, fuck. Okay, what? Okay. Guck mal. Äh, ah, okay. Deng Mamm wurde vun der WHO Beobachtungsliste genommen und als wenig gefährlich eingestuft. Regierungen haben davor gewarnt, dass es tödliche Stamm auftreten könnte. Deng Mamm! Also, deng Mamm hat in der Schweiz Symptome ohne DNA-Punkte Mutation. Deng Mamm! Äh, gutt. Nee, bah, lo hu mer nämlech lues a lues hei alle. Oh. Hey, Jong, looss dat mol sinn. En ass mutéiert. Also wann... Guck mol. Also, letzte gesunde Person auf dem Planet wurde vor kurzem mit deng Mamm infiziert. Ech weess, hien ass esou... Ja, nee. Ja. Okay. Ähm, mol lo Paus. Dann. Maache mer dat Déng elo absolut déidlech. Wat haalt der dovunner? Upp, entwéckelen. Entwéckelen. Wou mer, ah, ah, hei ënnen hu mer d'Ansteckungs an do hu mer d'Tödlichkeitszone, gesitt der do. Ginn mer eng Kéier kuerz erop, do gesitt der, ënnen ass d'Tödlichkeitsdéng. An dee versiche mer elo eropzedrécken. Geséit der. Elo, upp, weider geet et. Ja. Kritt deng Mamm oder meng Mamm. Also, ähm, Alltagsleben in Deutschland steht durch deng Mamm vor dem Ja. Nee, mir si mer do, wéi et awer rapide viru geet mam Doud. Kann mer dat nach e bësse beschleunegen? Kuck mol, well mir hunn erëm e puer Punkte krut. So. Oder do, oder. Uh, do, do ass besser. Nee. Ja, dee, dee wär eigentlech gutt, deen, mee. Äh. Ja, déi war eigentlech am beschten. Dofir brauch ech awer nach e puer. Ma ech hu keng DNA-Punkte méi. Fand ech bësse schued. Mee mir maache lo mol weider. Up. Also, Frankreich schéckt Grund, bla bla. Vergiess et. Deng Mamm mécht alles platt. Also, Schlaflosigkeit, Blutarmut treibt Menschen durch die Dinge, bla bla bla. Okay. Gutt. An kréie mer deng Mamm sou richteg déidlech gemaach? Ja, natierlech. Up. Wickelen. Huet, dofir hunn ech net genuch. Äh, wou kënne mer nach ep? Hm. Ja, ech mengen, deng Mamm ass lo déidlech genuch, oder? Astro. Huet net, huet net méi vill Wäert. Komm, hëpp. Maache mer d'Feld fäerdeg. Also, deng Mamm hat die Welt trotz allem Bemühungen zerstört. Der letzte verbleibende Mensch liegt im Sterben und hat keine Chance zu überleben. Gut, deng Mamm hat alles Leben auf der Erde erfolgreich ausgelöscht. An dat war et dann. Also, deng Mamm huet tatsächlech d'Mënschheet ausgelöscht. Gratulatioun, kann ech nëmmen dozou soen. Also, ech hoffen, et huet Äech Spaass gemaach an dann gesi mer eis bei nächst Kéier erëm. Tschüssikowski a vu mir en wonner wonnerschéinen Have a nice day. Tschüss!